Sini rohama dihamu dohot dame nasian debata mata dohot sian anak na Tuhata Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Amanginang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus na rono yang tugarija dohot amanami na nami na mandohoti pertanyaan di bagas nabi. Hatane debata nanang masaringar dihita di pertanyaan ta budarion. Ima dene sian buku si Jeremia bidu 20 ayat pitu saat rodi ayat 10 tolu. Jeremia 20 ayat pitu saat rodi ayat 10 tolu. Hujahau matuhita songonon ma tarsurat disi. Di hatai ho au ali jahuba jalo ulu au hata ammu. Gumugu doho sianau jala monang doho. Hape gabi si rehe-reheo nao ganu pare. Tung saluhut nasida mga reheau. Ay ganut makulingau ikon angguk konok kudo pangarupaon dot hamagoan. Ay hatani jahuba majadi diau gabi pangareheon dohot icahicak ganu pare. Jadi nikuma dang be tadi ngotak ku ibana. Jaladang be au merjamita marhiti-hiti guarna. Hape gabi songon api na marsigorgor di bagasan rohaku hilala. Tarhurung di bagasan huli-huliku. Siol maddati au manggota potapi. Hape dang tarbahen. Ay hubegedo hata-hata ni natorop halak. Biar humaliang. Tuduhon ibana. Ita tuduhon maibana. Saluhut jolma ale-alek ku mangonggop di labukku. Anggia tung tartakkup ibana. Asa ita patuduk ibana. Jala martubul hita tu ibana. Alai jahu bado maddongan yau. Songon ulu balang na begu. Dibaheni ikon tarsuladit akana mga liliyau. Jalarang tagamon monang. Murak situtudo nasida tahe. Aydang mardohar nasida. Haurahom nasa liling-liling na nasotagamon lupa mangunay tu nasida. Tongon tahe ali jahu base baut. Hodo na manguji halak na tigor. Na mardida pia-pia doot ate-ate. Say ideok kudo partubulommu songgop tu nasida. Ay nunga tu ho hugiling parbada aku. Marede mahamu di jahuba. Puji majahuba. Ay nunga di palua ibana todi ni halak na pugus. Sia tangan ni aka parjahat. Ima sahat na. Hamuna manami na nami. Molo sabitas tabigi nakin na hujahahon turpuk taon. Hirana curhatan donate. Curahan hati seorang hamba Tuhan. Seorang panurirang. Naboy do konon dang diri puibana songoni. Dang diri puibana masa songoni borak ni persoalan ni ngulu. Ay saulon na diulay bana. So na di rohana di pabuaw tohon tuak kanasing rupaning. Alay ikon adupam nama rehe-rehe dot icai-cak. Siapa yang kita mampu kuat menghadapi kritikan dot akabura-bura teh. Tarsongonima si Jeremia. Jolma do ibana nang pepanurirang. Hurian ni Kristus inahin holongan. Molo tabereng tuburi sa tokin. Songo dia do hapanurirangon ni si Jeremia. Adul marasing do hapanurirangon na dot akapanurirang na asing. Dia ma parasingan na. Terpilit si Jeremia gabi panurirang dang seorang do peibana. Dang tubuh do peibana tu portibion. Dakya do pe di day songod dia asam garang di portibion. Dang marhosa do peibana tu portibion. Jala itu persoalan di bagasan nguluna. Ala pajawon di bata tu ibana sa sitong na berbeda dari na asing, siyan na asing.
Molo pamereng hita tupudi di bidusa de 5 dokon tagan sohujadi hoddo peho di bortian. Ngabu tabayak ko yang manginang ate. Tagan sohujadi hoddo peho di bortian. Berarti dang marhaso hota do penatoras na tarsongonimon. Nunga huta dahyak ko. Ido mampen pos ni rohana sa sitong na ubay na diuloy ba na parsuro ni. Kita bisa bayangkan namanya nang dangadong dope hita. Tagar sojeri dope, sojupang dope bapak na do omak na. So tarpasu-pasu dope. Alenung nga hutadahiyak ko. Tagan soruar dope hosyan apuan ni natorasmu. Nung nga hu parbadiyay ho. Hubabakit ho gabi panurirang tu akabangso. Itulah Yeremia. Say hulului rupaning na huparsajari dang pola songoni aka panurirang na asing dipilit di bata. Hola si Yeremia do. Tagan so hujadi ho do peho. Tagan di so dibortiad do peho. Nung nga hutad ho. Ido makana pos rohani si Yeremia. Ngay mana biyon ate. Tas rongon na jului haminang mga ratoma amata sojeri dopekan tu Jakarta di huta mahamu. Markirim surat makanido naing. BP melalui hapung dokan. Dangado sope sonare songon nama sanoengon. Dungi Roma si bawadi tu huta. Etama itu ngabe tu Jakarta mahita. Saud nama hita. Oido. Terbayang dotong pajupang dosi Soekarno mahita kan? Pajupang dosi Soeharto menteri dot aklan na asing. HP di Cibubur do dibuan rupaning. Kan itu. Bayangan itu bisa. Tabu masonang mah di Jakarta. HP kun luja do HP Jakarta. Na diripu do dang luja songon na dihitan. Nah seperti itu gambaran na di bagasan pikiran di si Yeremia. Ala diripu ibana de batai songon jolma majo ibana. Menarik dosa sitong na cerita ni si Yeremia di sonate. Tagan sohujadi hoddo peho di bortiam ni inangmu ninna. Di apuan ni natorasmu. Nunga hutadahiyakko. Di bahani unang mabiyar. Audo dongammu. Ini satu tekad dosa sitong na di Yeremia. Oke, ulo mau. Ay molo de bata do marsuru ate. Marhiti pajoni tubuh marohane si Yeremia pos marohana dihata mangului sakap ni di bata mangului pajuon nai. HP masama curhatan nanakin. Idu ubah na didok dia pitui dihatai hoa wali jahuba jala ulu au hata ammu gumugo doho sianau jala monang doho HP gabi si rehe-rehe anau ganu pari tung saluhut nasida mga reheyau seolah-olah dia tidak mengalami kebahagiaan dalam hidup, seolah-olah nguluna terus menghadapi akar persoalan. Tarsongoni do gambaran di jolma manginang. Seolah-olah dang jut-jut hidara di bagasan persoalan. Jut-jutan do di bata mangaleon pasu-pasu di hita. Alai hinor honi persoalan ni nata anggap belga persoalan ni seolah-olah ngulutodak kiamat dai dengan bahasa ni jahuba. Songon edeni wiksi anak kita teh. Songon edeni wiksi anak kita teh. Asi maroham, ajari maau, asa hubo to marparange. Natama di julum. Alani persoalan ni. Tersongoni do si Yeremia. Nang hita pesaluhna. Seolah-olah kita tidak pernah menghadapi atau medai akan adinggan di bagasan ngulu tahun. Nang di pardongano pesongoni do ate. Dok dia ke persoalan na asing. Nah suku-suku namanginang ada apa dengan si Yeremia?
Gabarat dewi bahwa Tuhan memanggil, manang menyuruh kita dengan apa adanya kita. Dijauh si Jeremia dengan apa adanya do si Jeremia. Dang songon na masa tabayak kondo paning molo dijauh di bata hita, manang disuruh di bata hita, kita menjadi orang yang luar biasa. Tidak. Dijauh di bata do hita, manang disuruh di bata do hita, marhiti hadir yuta. Jalan apa guguh kita ima pos ni rohat taido. Dang adong ibarna si Jeremia do hita manginang. Sama seperti kita. Dan gabi jol mana luar biasa, gabi hebat ibana seperti Gatot Kaca nina di halak Jawa. Otot kawat, tulang, dang adongi. Dang adong songon nahya hudokon, dang sing salabin. Debata majuhita. Alai lam di johita mulutap tarajubi do pajodi parsuruni. Adong mapos ni roha di hita. Ido na taberin di bagasan turpuk tahun sasitong na manginang. Tidak salah kita bergumul daw. Dang salah kita bergumul. Kasih Tuhanku Yesus ido dah. Ay molor misal na rupaning naporsiya hita, Kristen hita. Aleholan ro aka persoalan ni Pitor madele mahita, putus asa mahita o tidak. Pos ni rohatay adong. Ido hakarestenoni. Ido na porsiyay. Nang pe gudang aka persoalan ni ngulu di nguluna. Dia do pibana. Nang pe si patasay hirada sobuy tarpodo mibana. Kasih Tuhanku Yesus. Ido. Tadado inahan na sida. Dangarong biya matay ate. Bakasi di Tuhan Yesus nama. Babay no nate. Kan makana semangat nakin ninahan ni mangya dehon rupani ubering mang minar na ibu hinay naraku dakinata tong ganteng do Tuhan Yesus na matay na hinanate kan ido dah kasih Tuhanku ido na naing tabayan di bagasan perdalanan ning uluta manginang. Apalagi ini luar biasa lagu tulu pabik tulu. Bangunlah jiwaku, bangunlah engkau, aku hendak membangunkan fajar. Amang Tuhan. So dia do membangunkan fajaron rupaning. Alani semangat namaikan. Itu dah. So dia terbaik kamu inang gari madungoi danaki ngamaul ate. Dungo na. Alai ko ni mahatai rupaning patuduhon semangat. Ada semangat rohani yang tidak mungkin menjadi mungkin itu. So masa di si Jeremia anggosian persoalan ningului. Bahira na jorok na masinggip na may iba na tuhamatian. Alay adong pos ni rohana. Didok. Dia sa pulisada. Alay jahubado madongan yaw. Dok maamen. So dok ko ni par Immanuel nakin. Dok maamen. Jahubado madongan hita. Dok maamen. Ido didok. Itu sebabnya mau letak persajaris Yeremia, hidup kita ini amanginang jangan dinilai dari kesakitannya dengan persoalannya. Akhirnya kita harus memberi kesimpulan iman. Iko mampu dohita ditiki mengadupi akahamoloni, iko mampu dohita memberi keputusan iman, kesimpulan iman. Ahadun naik bagasan nguluta asa keputusan di haporsotai memacu hita. Membangunkan fajar. Bangunlah jiwaku, ada semangat. Dan gabi madele. Di sabdo dakya hubigi ede ni ina. Sotung mandele ho, habot ni rohami, tama benget, tu Tuhan Yesus. Mana mete, alay ima de rupaning. Ya. Jangan gampang kita madele ate. Ay na madeleon patuduhon naso pola parhapor sod dohita. At sugari tarunut manang tabereng tupudi ngulut taon. Molo alani budu dinggan nguluta manginang alani padelian beta. Marluba-luba hita madele. Aw peolo du julo. Ido.
Alai halak nama dele gabe gale dui. Hotik-hotik, enak. Dibuka tudung saji, namuse. Dibereng julma, namuse. Banang anong bisa mangati. Martanyang be mana? Eta martanyang dah. Ngulu nama dele dang si pola, si patuduh hotot to ni. Molotung pei. Ay kadang dang buy terbatasi ngulu tao nate. Ulo di si pata rupani ang goro hainian unang mandilu, sotong mandili ho. Kasih Kristus Tuhanis, kasih Tuhanku Yesus. Bangunkan fajar, umat Tuhan. Ali kadang kan hita, ulo dang mampu, mau to, kanido. Ali ingot inang, selesaikan, akhiri dengan ambil keputusan iman. Alai jauh bado madongan yau. Itu. Biarkan masalah datang. Biarkan pergumulan hebat itu merusak kita. Biarkan mungkin tantangan itu selalu datang. Setiap saat, kapanpun dia. Bahkan sampai ke dunia tidur kita pun silahkan dia datang. Tapi akhiri dengan keputusan iman. Jauh bado madongan yau. Jangan biarkan kita tanpa keputusan ketika kita menghadapi banyak persoalan. Dang halak Kristen nih. Dang halak na porsiai. Iko mampu dohita. Madok. Jauh bado madongan yau. Molo jauh bado dongata. Isebe. Ido. Di bahaya ni amang inang. Tahu jima. Di bagasan ngulut tahun. Iko nadong do keyakinan pos niroha. Adong do jahuba di nguluta. Saya di dongan di jahuba do hita. Ido uban na margugu si Jeremia. Anggos yan persoalan ni. Wah. So nasakap nih. So nalang membangun diri nih. Naholan perpanjangan tangan di bata do si Jeremia. So panurun ng pabotohon akasakap do tonan di bata. Ido makana molol kon halak da bata kate. Si sugo do si dok. Nasitong kan ido. Alejora mahita madok nasitong. Sarupa de molo misalnya neng tabentuk seseorang asa denggan, habedang terjalo, kan sugu duru harupaning. Ali persoalan na silahkan lakukan apa yang baik. Tantangan ada inang. Las modo pihita tantangan na dong do. Da dong do ni pindagaur. Adong do ni bigaur tantangan deh. Ya aduh dongani halak. Dang ina-ina, olan nata do dong aku rupan gitu. Ayo dongan maro dongan. Dongat do dong aku. Ya, mudum hamil rupaning. Wah, hang, nungsi. Nggak sudah marniang musi dotong kan? Beh, marniang amat tahun. Mudum do pala mudum berbedai narak di bagasan. Hang, nungsi. Mang Tuhan narak di bagasan. Ya, tantangan itu kapanpun ada. Tapi ketika kita berhadapan dengan tantangan itu, ambil keputusan akhir. Akhiri dengan keputusan jauh baru madongannya. Ido makanya di desa 12. Tongun tahe ali jauh basebot. Hodo manguji halak natigor. Jadi ternyata ada paradigma baru memahami tentang persoalan hidup. Kalau kita menghadapi tantangan itu, menghadapi akar persoalan, ternyata di dok si Jeremia di son halak natigor deh. Halak nadong tantangan di nguluna, saya bergumul di bana. Halak natigor doh habe. Mulu halak nasotigor. Mardes sudah si maruna punap ina. Dangadong kelebihan. Dangadong nabui tabuat siani rupaning. Ala na parpudi dokon omma ciri khas ni halak Kristen. Marhiti turpuk tahun. Maret de mahamu di jahuba. Edehon. Ido makana manginang dang tarsirang ibadah ni hakaristeno ni sian pareddeon. Ay marhiti halak na maredde boyro puas pakilalaan na. Boyro mago pikiran, mago persoalan ni nguluna. Di molo-molo besar rupaning adong pikiran minang, adong persoalan tamang maredde hita. Bila perlu be kamu musik dua senwik dua kuri.
asa maret deh hamu gudang disi, termasuk wisia. Anggo hinana cukup mahula saya ada majate. Ya. Ngata babi ko rahmat taru paning. Maret deh hita. Ay taburo na maret deh on rupaning. Na tapi false. Deh, dang pula masalah. Prinsip busang oni do. Yang penting huwet dehon. Ayang ko masalah maret deh, na sudah bijago hita maret deh teh. Kan itu. Dang sudah hita malo maret deh, so oni nang burusin urat rupaning. Aku bijago don yan, alin na sa pulang batudod don yan nanti. Ya, alin na huruf disi maret deh mahita. Apapun, paling tidak kita maret deh tu debata. Anggo tu halak do hita maret deh, paso meidah ini detong. Paso meidah, ngahutad dah ini detong sekan. Paso na tu hawai dah ini detong kan. Naso na tu haw maret deh dah ini detong kan. Ida, Roma matay, ida, na musetong kan gabi maret deh masudi rupaning. Atong uji ma di bagasan nguluta, hadapi persoalan. Kita hidup memang untuk persoalan. Tapi bukan hanya untuk persoalan, tapi kita hidup untuk sebuah kemenangan. Amin. Tuhan memberkati. Martanya maita. Debata jahuba mulate ma di pasat rohanami. Munga di pasat ho hatam tuhami Tuhan na manaringoti hami. Asa margugo hami mangadupi agar aga menamasa. Di pardalanan ng ulo nami. Asa toktong hami Tuhan marhaposan tuho. Marpos ni roha hami holan tuho. Nang pe adong gugo do sinadongan nami. Alay gabi upos marohan nami Tuhan moloho. Kuhapor say hami. Jahuba do namadongan niyaw. Ido didok si Jeremia. Laos ido na yung hatid do konon nami Tuhan. Margugo mahami. Laho mangadupi akka pardalanan ngulo nami. Asa sonang hami Tuhan. Asa terpasu-pasu hami. Di bahen ni unang alang asin roham. Sa pala naong dilihoko di hami dalan mariti Jesus Kristus. Urubi mahami. Partod di hami. Lehon las ni roha di hami. Badaw akka ungutung siya kami. Perguguy hami Tuhan. Asa salu na pardalanan ngulo nami. Hobar tulong maniroham. Molotong pe adong akan hurang lubi. Dia kapardalanan nulo nami. Marpamuati roham. Sisa hudi. Asa pos rohan nami Tuhan martuha koko. Jala pos rohan nami lo madala ni pardalanan nulo nami. Alaho Tuhan madongani hami. Asiroham ramoti hami. Keluarga nami. Huriam nang bangso nami. Do disudi pardalanan nulo nami. Juluani laka nami. Asa terpasu-pasu sa luhuna. Jalo mapartanyangan nami on. Jalo maparsebon nami di Boringinon. Gebi puji-pujian sangap di ho. Las ni roha di hami. Amin. Mare de mahita laos tapasahat mapilya.